guys, ini tadi video keduanya, part 2-nya. Sepertinya udah, tadi pegang ini. Nah, ini part 2-nya. Lalu mengembang ya guys. Kita ambil pakai ini ya. Pakai catokan aja. Kayaknya ini bakal gosong. Gak bakal. Wow. Ini kelihatan enak ya. Kita sudah berikan tomat di piringnya, jadi nanti bagus. Dibalik ya guys biar nggak gosong. Tapi guys kita udah kelutuk. Nyalakan lagi ya, tadi kita karena takut berbahaya. Kita akan pakai ini ya. Agak ditekan, lalu tunggu sebentar. Kamu itu nanti gimana lihat? Dah, sekarang